Mbuo zoux liuh qorng naaiv zoux daaih hitv kuonx nyei liuh ih zanc ninh mbuo mv longc. Norm liuh naaiv ninh mbuo gaatv mbiauh hitv kuonx liuh, hnyapv miev hitv kuonx liuh. Naaiv ninh mbuo lingh yietc kang yietc kang naaiv. Norm nongx mangc nor mv buatc oc. Naaiv ziux daaih naaiv norm nongx mangc nor mv buatc, yietc kang njiec aiv deix, yietc kang njiec aiv deix cuotv ndiev mienh. Wuov ndiev aiv bung ndiev maaih ngongh dorn nyei ndiev. Mbuo mienh mingh hnangv mbuo mangc nduov zouv hnangv mbuo mienh. Mv gaengh buatc la'lenc tong ni. Ninh ih zanc liemh zeih nyaux naaiv ninh mbuo heuc. Naaiv nyaux mi'aqv. Naaiv nyaux mi'aqv. Ninh mbuo i bung mienh heuc nyungc lorqc. Kuatv zuqc ninh nyaux mi'aqv naaiv ninh mbuo heuc. Ninh mbuo heuc, mv zeiz gorngv ninh mbuo Malagen nor ninh mbuo gorngv heuc. Malagen, Malagen. Yaac gauh nor mbuo ga'jiex naaiv. Mangc jienv naaiv oc. Mangc jienv yie kuatv zuqc ninh nyaux aqv oc. Naaiv, naaiv, naaiv. Nyaux jienv mingh wuov. Ninh nyaux mi'aqv wuov. Mangc jienv naaiv oc. Ninh nyaux mi'aqv, mangc jienv ga'ndiev zungv naaiv. Ninh nyaux mi'aqv wuov. Ninh nyaux nzengc mi'aqv. Ninh mangc gaax, nyaux jienv mingh nzengc mi'aqv, mangc gaax. Naaiv ninh mbuo heuc fanh tiux njuoqc dongh naaiv naaiv. Ninh mbuo hitv kuonx nyei liuh. Hitv kuonx. Hitv kuonx nyei liuh. Zoux ndeic hitv kuonx liuh oc. Ninh mbuo deix faaux jiex mingh ni. Mingh ndau. Jienv naaiv mingh mangc gaax ninh mbuo liuh. Ninh mbuo daaih zoux ndeic hitv kuonx nyei liuh. Fai lungh muonz oix bueix naaiv yaac bueix. Mangc daaih gu'nyuoz mangc gaax mbuo. Naaiv yie mbuo zinh ndaangc daaih hnangv nor oc lorqc. Yie mbuo yiem naaiv zinh ndaangc yie mbuo daaih hnangv nor yiem. Daaih hnangv nor. Yie mbuo nyei liuh zinh ndaangc yie mbuo gomv daaih daaih hnangv nor. Mangc gaax. Daaih hnangv nor naaiv yie mbuo bueix nyei liuh bueix nyei coux daaih hnangv nor. Daaih longc nqaan gomv daaih longc daatv weih daaih, daaih hnangv ih zanc nor nzengc aqv. Zinh ndaangc yie mbuo daaih yiem hnangv nor oc. Mbuo daaih longc nqaan gomv hnangv zanc nor, yie mbuo liuh daaih hnangv nor hnangv. Yie mbuo biauv daaih hnangv nor. Mangc maah, mangc ga'nyeic. Mangc gaax, daaih hnangv nor yie mbuo daaih yiem hnangv nor yiem zinh ndaangc. Ih zanc naaiv mv zuqc yiem aqv ih zanc. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv mingh ganh norm dorngx mi'aqv. Mbiauz njang. Maaih mbiauz nyei, mv bei maaih, mv bei ninh mbuo gorngv jaax gorngv mv maaih mbiauz camv. Maaih nyei baac mv camv. Ninh dungz, ninh yungz jienv dungz mangc gaax. Mangc gaax. Ninh caux yie gorngv waac loh haih. Meih longx nyei saah? Meih longx nyei saah? O, meih ziangh duqv hlo gau, junc gau, longx haic aqv. Nqimh biouv nor, gaax nqimh biouv. Naaiv nqimh biouv ni. Mangc gaax, nzueic ga'lorqc aqv. Mong mong ndiangx naaiv, mong mong ndiangx naaiv, wuov, a'kam ndiangx, a'kam biouv camv. Mbuo wuom-kuotv naaiv. Daaih mangc daaih ninh mbuo wuom-kuotv mangc gaax. O, mangc gaax ga'ndiev. Biauv njang zuangx nzoih namh ziu yiem ga'hlen nzueic gorngv. Deix maaih hlauv yie jienv naaiv. Wuov dauh ninh nyei fu'jueiv mbuox heuc Jiem Hinv, domh mienh mbuox heuc Jouh Weiv nor. Dongh dauh aqv naaiv. Dorh jienv yie mbuo daaih lorz hnyouv tengx yie mbuo ziux goux yie mbuo, maaih dauh yie ndiev mv daaih. Dauh hnangv nor. Naaiv yie mbuo zinh ndaangc daaih yiem hnangv nor liuz, ih zanc yie buatc haaix jangx taux haic. Hnyouv huaang oix nzauh gau oix nzuonx daaih nqaang daaih hnangv nor yiem. Buatc mienh yiem hnangv nor naaiv yie daaih bieqc duqv hnangv nor yiem hnangv. Maiv haih bieqc duqv ganh nyungc, daaih bieqc duqv hnangv nor yiem hnangv. Mangc gaax, ndiangx-ndoih yaac hlang gau. Mv deix naaiv hlauv, ninh mbuo heuc m'lai hlauv nor, mv deix, jangx deix maaih mbong hlauv. Naaiv biauv daaih dongh zinh ndaangc yie mbuo yiem daaih hnangv nor, jangx ndiev maengx norm gauh faix deix nor, gauh hlo deix. Daaih hnangv nor la'uix daaih, daaih hnangv nor. Naaiv coux njiec naaiv daaih loh naaiv. Naaiv nzauc. Naaiv daaih maaih mienh yiem nyei naaiv. Naaiv daaih maaih mienh yiem nyei naaiv, naaiv deix nzauc yaac buov jiex douz, yaac maaih naamh ziepc biouv hietv nzoih ndau maaih, ga'naaiv mbiorngz nzoih ndau naaiv. Zinh ndaangc yie mbuo yiem daaih hnangv nor, naaiv mungh dangx corng jienv naaiv yie mbuo daaih hnangv nor lorqc. Zinh ndaangc yie mbuo daaih hnangv nor yiem. Baac laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo mbiauz ndutv mingh. Naaiv borngz mbiauz nyei mungz naaiv. Naaiv borngz mbiauz nyei mungz hnangv nor oc. Zinh ndaangc yie yaac borngz jiex nyei naaiv, naaiv yie haih borngz nyei mbiauz naaiv. Ndongc naaiv mungz borngz yie haih borngz nyei i paan naaiv. Yaac gauh lorqc naaiv, lauh haic mv buatc aqv, zanc buatc hnangv nor naaiv. Gengh jangx zuqc zinh ndaangc yie mbuo ganh yiem hnangv nor mangc gaax naamh ziepc biouv. Naamh ziepc biouv yaac yangh deix ninh mbuo hngaqv daaih hietv jienv naaiv. Gaax caeng. Maaih yie naaiv, faix jienv maaih caeng dangx yie naaiv naaiv. Caeng dangx, maaih mbiauh nding, mbiauh nding borngz mbiauz daaih dapv naaiv. Maaih gu'maeqc nyim hietv jienv naaiv, gu'maeqc nyim kangx jienv naaiv. Ninh mbuo zoux jaa daaih kangx ga'naaiv yie naaiv gu'nguaaic naaiv. Zoux jaa daaih kangx gu'maeqc lo haic, kangx hietv ga'naaiv lo haic, siang lo haic, siang-jei lo haic, nangh dieh lo haic, yiem nzoih naaiv caeng yienv yiem jienv naaiv. O, naaiv mv norm mv yiem aqv, mv norm mi'aqv. Zungv naaiv moic ndiangx nor. O, gengh moic ndiangx, zinh ndaangc yie mbuo faaux mingh gaeqv nyanc lorh nor. Zorqv norm zuqv jienv se mv zeiz oc. O, ndiev maaic wuov, maaic oc. Haiz, mbuo norm wuov. Haiz nyei wuov buatc nyei saah, moic biouv naaiv. Wuov, i norm oc. I norm aqv. O, guaix koiv normh hnangv. I norm hnangv. Maiv mong ndiangx naaiv. Wuov zungv wuov maiv kamv ndiangx ndiev maengx zungv, zungv maiv mong ndiangx. Ndiev diuh maiv mong ndiangx. Naaiv zanc nor faaux moic ndiangx mingh nyei naaiv, naaiv zanc nor. Faaux ndiangx mingh gaeqv biouv loh. Ninh mangc gaax naaiv faaux haav ndiangx hlang gau mangc gaax. Yie mbuo yangh jiex mbong jiex qaqv ih zanc yie mbuo yangh ndiev lingh baengh faaux naaiv daaih. Deix m'laaix hlauv naaiv, m'laaix hlauv dongh diux. Faaux jiex mbong mingh, nzueic nyei faaux jiex. Deix gamh ziex. Duqv mienh gamh ziex mv bei, gamh ziex mbu'ndauh yaac mv bei, mv hiuv. Naaiv nziex norm ziuh maeng mv bei lorqc. Hlang gorngv daaih norm ziuh maeng. Naaiv heuc Mai Mbong. Diuh zung bom hlauv naaiv heuc Mai Mbong. Mbuo heuc M'lai hlauv mv bei lorqc. Hlang gorngv. Wuom, maaih wuom nyei, li li cuotv ndau. Naaiv heuc Mai Mbong. Mai Mbong hlauv nor mbuo heuc M'lai hlauv mv bei lorqc daaih. Nyatv jienv wuov, wuov ndiux hnengx ga'naaiv wuov, nyatv jienv bueix jienv naaiv hitv kuonx ndiux hnengx. Ninh mbuo laih ziangx ndau daaih naaiv, laih daaih bingx yietc horngh wuov, zuangx laih, zuangx laih jaaix nor, laih naaic maaih deix heuc laih jaaix, jaaix gorngv, jaaix gorngv. Zuov maaiz mv duqv nyanc zuangx yaac mv cuotv naaiv heuc laih jaaix naaiv. Naaiv jai caux, jai caux gorngv waac mv fih hnangv ninh mbuo, mv baac mv borngz jaax ov, ninh mbuo zuoqc ov, zuoqc doic ov, mangc gaax. Caux jienv nziaauc lorz ga'naaiv nyanc hnangv, zuoqc doic gorngv longx gorngv, biaux gorngv mangc gaax. Mangc gaax. Nzueic gorngv gaax. Ninh mbuo maaic ga'naaiv naaiv. Naaiv ninh mbuo heuc aapc mbienx maaih norm naaiv. Cie daaih la'nzuonx. Mangc gaax, mangc gaax biouv camv gau, gitv gau, jouh joux nyei mangc gaax. Mangc gaax. O, ninh maiv buoz niaa, maaih bung buoz mv maaih ninh. Maaih nyei. Kuv jangx hlo hnangv maaih deix. Meih gaeqv hlauv zoux ba'pangv daaih. Gaeqv daaih dapv jienv bangv bangv daaih. O, dongh naaiv oc. Yie mbuo cuotv naaiv aqv, cuotv nyei naaiv ziangh hoc 4 โมง jiex, laengz zingh camv aqv. Laengz zingh. Mv dauh Lai oc, mv dauh Lai Seng. Mangc gaax jai, jai dorn nyei naaiv, fatv nyei naaiv mangc gaax. Mbuo yiem naaiv yungz jai daaih hnangv nor, yo, sorry. Naaiv deic-bung mbuo yungz jai nor mv camv daaih, daaih bun ninh nyei ndau jauv la'haaix. Lorz nyanc lorz hopv naaiv. Wuov deix jai camv nyei jiex, yungz njorqc jiex. Wuov jiex ndiangx longc wuov jiex bung yaac camv gau yungz njorqc. O, camv norm nyei lorqc. Daaix nyei maaih, hlo yaac maaih jiex. Naaiv nor ih hnoi duqv nyanc lorqc. Cueix yaac jauv faaux jiex, jiex maaih dauh fih cie jiex. Yie mbuo cuotv lov njiec taux ndiev maengx daaih. Yie mbuo njiec taux ndiev maengx. Yie mbuo nzuonx ndiev, yie mbuo aengx cuotv ndiev, nzuonx ndiev dongh mungv ndiev. Yie wuov heuc ninh nzuonx ndiev Muov Longh, Muov Longh Paa Mbaang wuov, yie mbuo aengx nzuonx ndiev Muov Longh. Nzuonx, yie mbuo nzuonx daaih yietc i norm ziangh hoc dorngx se taux biauv laengz zingh. Mangc gaax ngaanc mbong, mbong hlang gauh. Jauv yie mbuo jiex mienh laangz nzuonx naaiv, jiex taux ndiev maengx bieqc jienv domh jauv. Taux jienv hmeiv naaiv, cuotv duqv duqv nor. Taux jienv hmeiv nzuonx naaiv. Deix maaih norm naaiv. camv gorx gaax. Gaax fu'jueiv nor, gamh nziex dingc aqv. Fu'jueiv nor yiem nzoih nor domh jauv naaic se. Gaax, cie tor jienv ga'naaiv mangc gaax. Dorh maiv nzuonx deix, zungv ndiangx ziangh nduov wuov biangh fai biangh nzuonx dingc. Deix biangh nzueic. Nzuonx geh taux mangc gaax nor fingx muangx. Mv gaengh gaatv oc, mbiauh naaiv maaih deix. O, deix yiem jienv mbiauh ndeic wuov. Gaax njiec jiex mangc buatc haav mbong haic. Mangc buatc nzueic gau, buatc gemh ndongc nzueic gau. Mbuo daaih nzuonx jienv mv gaengh taux, fangx weic go nyei. Daaih nziaauc nziaauc nzueic nyei.